Ngelah modal bisa masantia. Inggih Ratu, Ida Dané pamekas, para pangrenga sinareng sami, pinih riin ampura tunas titiang. Nah, wénten sakadi niki nyaman titiang I Ketut sané mawiwit saking negara niki, ngelah modal, wantah ja uning masanti. Om Swastiastu. Swastiastu. Duh, punapi niki, Datu? Niki tiang dapas besi barak nih. Sing nyidang prayang, kejap pakai nih. Ah, jebos, jebos, malih jebos, malih jebos. Wéh, ini karyawan anu semua. Wis, luar biasa. Niki geginan tiang mula nih, Ding. Oh, Ketut, ini mah, Ketut. Iya. Oh, berarti uli pidan bocah ngalihin Ketut. Ternyata di ini maburuh apa kéngkén nih? Oh. Maburuh? Maburuh masih, ngayah masih. Wéh, nyaman tiang uli negara ternyata. Oh, apa dana ngalahin kamar mandi, ngalahin umah, ngalahin sesuunan to, main tano ke Banjar apa dah nih? Banjar Pandé, Pandé. Banjar Pandé, Batu Sangir. Oh, Désa Gubug. Ngelah kesibukan, ngainin, apa berarti nih, cendan Ida Betara? Ah, sahanané né madan agagawa. Agagawa. Alat rumah tangga, céné masuk agagawa, tumbak, keris, buluk, luir ipun, nih, alat-alat upakara. Ya, alat-alat rumah tangga tuh, buluk, belangkas, tiuk penyutan. Wah, luar biasa. Oh, harus kéné mah pakaian nih, melak kemot, wéh, jek. Oh, harus kéné pakaian nih, maudong, makaman, masesentang, harus kéné pakaian. Nah, ngainin yan, anu nih. Yan ngainin sahananin agagawa nih, tiang ngainin keris. Nah, paling ten batas masentang, makaman. Oh, luar biasa, berarti ngajegang seni termasuk, anu, artinya ngajiang linggih Ida sesuunan. Oh, ané karyana marupa agagawa. Gawa. Nah, nyén ja artiné warga seluruh Bali, bahkan seluruh Indonesia, agama Hindu, méh bisa agama lén. Nyidang masih. Astungkara. Mesen dadi dini mesen. Oh, dados, dados. Oh, apa adan perusahaan nih, apa? Tut, nama perusahaan nih, apa adana? Pandé Margi Keris. Oh, Pandé Margi. Oh, kerasang nah, Pandé apa adana? Margi Keris. Oh, Margi Keris di Banjar apa? Banjar Pandé, Désa Gubug. Kan agagawa. Oh. Cendan Ida Betara termasuk jek alat-alat, apa adana, senjata nih. Senjata. Beraneka ragam. Odo kan senjata pembunuhan kan. Sing dadi jek pokokné dini, pesen di Margi Keris. Keris. Oh, pokokné jek luar biasa. Banjar Pandé, Désa Gubug, Batu Sangihan. Sakewala nak kéné nyén. Sing ja nyén fokus mawan-mawan cai nak keris pa idih ke gending nih, pa terkenal nih, pa ke milah nih, Tut, pang sing idih, idih anu, oh, idih, masa béh aja aneh nih. Oh, idih duang pada kan ada nah. Nya magending kan? Ya. Seken nih. Oh, kéto pun nah ngayah magending pang sing pocol uli negara, negara akan terkenal. Oh, daerah kaos, seni, tetemangan. Seni gending. Oh, seni tarik suara nih, metemang nih, bo. Nyaman tiang niki saking negara-negara apa, Dat? Pancar Dawa. Negara Pancar Dawa. Oh, uning metemang. Oh, jeg jani bo édéngang kén masyarakat ané demen magegitan. Oh, Gita Santi Channel tetep hadir nih, majalaran, Margi Keris di Pandé Batu Sangihan, Désa Gubug. Désa Gubug, Tabanan, gitu, nggih. Jalan. Oh, ada tongos magending. Yang dini kan sing ngidang magending tuh. Kebus, kebus yo. Ngidang magending ini apa sing. Semangat nah, ngidang magending apa sing. Ada tongos kan. Aliang tongos pan lén ya, anunya, nah, cek anu benernya santai, benernya ngopi, ngopi. Istirahat lu sebut tengah ini. Ah, itu punya masih. Oh, istirahat lu. Sedang anu wayah buka cang. Pengen misi upakara apa jangkep? Waduh. Oh, ini Bu Serano nih luar biasa nih. Nah, yang iraga ngaranin sahanané gawa nih bah tes dan terjadi. Nah. Kok pang sing ulah cara ngaé blangkas, molot ya Jepang ke sini tadi blangkas, adab ngantar. Mas Sarana pada upakara. Ini sarana pada upakara. Mantap, mantap, mantap. Nggih, suksma niki margi keris sampun, napi wastané prasida nagingin Gita Santi Channel. Taler niki kajangkepin ban gegitan oleh Pak Ketut, Pak Ketut nyén. Pak Ketut Mang Wini. Ayo, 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 ayo. Kéné, do ja jejeh penyenah iraga nénénan ngajegang seni budaya, termasuk do merasa tegang, tumbén tuh syuting. Tuh, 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 anu nih, keris gua ada di sampingnya. Oh, nih, keris masih tuh beraneka macam keris di margi keris Banjar Pandé Gubug Tabanan. Aduh, tongkat, aduh, aduh, aduh. Nah, sira cuma itu kayun ngiring, ngiring, ngiring mriki ke Pandé Gubug Tabanan. Nah, pang sing kasepan, kiring lah, kiring, kiring. Ngelah modal bisa masantia. Inggih Ratu, Ida Dané pamekas, para pangrenga sinareng sami, pinih riin ampura tunas titiang. Nah, wénten sakadi niki nyaman titiang I Ketut sané mawiwit saking negara niki ngelah modal wantah ja uning masanti. Jaga magani lemah wangi. Wih. Déwa Ratu Agung, mapan demené ané madan masanti, sing ja ngetang lemah, sing ja ngetang ané madan peteng, jeg setata, setata matembang. Sing ja nolih sabang semang. Nemapan keliput dening rasa keneh liang, rasa sing ja ngitungang. Kéngkén mirib sebeng somah Ketut. Kéngkén mirib sebeng pianak. Sing ja petolihan kadi rasa anaké buka Ketut. Kamamai mapayas luung. Nah, sira anaké ten uning, nyén sing nawang, siapa yang tidak tahu? Yan suba dadi seka santi, apa buin sai pentas? Kema mai kadi rasa. Jeg setata mabusana, setata mapanganggo ané luung. Tusing inget pianak jumah. Nemapan sesai manané madan Madan uleman sesai pentas to, mirib joh-joh pejalané, mawasana sing ja ingetang. Ngelah pianak, kéto masih ngelah somah ané ada jumah. Pianak ngeling. Kantong pas matalang. Nah, yén suba kéto, suba sinah, suba pastika pesan ngelah lantas iraga pianak, apa buin pianak, setata ngeling, bilih-bilih mapan sing nyidang ngalih ané madan geginan ngalih gaé, kantongé jeg setata lantas pepesan matalang, kéto, Tut. Yén seka Santi sing nyak ngalih gaé, mirib nyak. Yén seka Santi Jero Ketut ngelah lantas kesibukan ngelah geginan. Oh, apa buin ngaé ané madan keris maburuh dini. Sut margi keris di Désa Gubuk. Suba sinah sing ja taén pengelah kantong matalang. Pasti jeg stop bak to. Rejeki lancar. Da malu ngelah genah canidrang. Banget pinunas titiang, majeng ring Ratu Ida Dané pamekas, para pangrenga sinareng sami, sané madué somah yata kurenan demen masanti, da madué keneh cenidra apa buin ané madan cemburu buta, sampunang, sampunang. Ngasuang munyi Napi malih takalaning masuang raos, sandang pesan nyén pelapanin, to. Sandang upinin, nasi dingin nak bisa-bisa ngebusin, berpikir malu, mara ngomong, da ulah-ulah cara pepesun tanpa sampian eluh, jeg ngulah-ngulah pesu. Ngaremehang anak mangayah. Pir pradé Ida Dané titiang, sang sané madué somah, yata kurenan demen masanti, masuang raos nora ané boya-boya to. Satmaka ngremehang sang sané nglaksanayang yadnya. Sambil ngayah mangibung. Maka sujatiné titiang sareng kalih demen masanti to. Satmaka sambil menyelam minum air to. Kéto nyén, Tut. Sambil ngayah, sakéwanten titiang polih raris ngibur kadi punika. Duh sing ngasap kapining geginan. Samaliha nénten sakadi panarkan Ida Dané sinareng sami, mara tiang demen magending, mara tiang demen ngayah, kema mai engsap lantas tiang tekéning geginan, nénten kadi punika, méh-méhan tiang paling rajin, das lemah gedé tiang suba dicarit. Pateh sakadi Ketut niki, jeg das lemah gedé suba maborbor. Bukan ia mabobor niki, morbor keris, mobor besi niki, luar biasa semangatné. Kadi punika, Ratu. Luhuring budi moge wénten pikenohnya. Maka sujatiné titiang aturang ayah magegitan, luihing guna, luih ri sajeroning pikayun, dumadak dumadik, mawiwit ayah-ayah titiang puniki sida raris ngajegang seni budaya, bilih-bilih nglimahang pamekas sastra agamané, utamané ngajegang gegitan pamekas Gita Santi. Wih, luar biasa, Tut, Tut. Kadén agrogi Ketut ternyata sing lah ada. Mani yén ingetang enak asal ada ya, ya, dija ja. Tinggal kontak kan niki, ya. Nyak, nyan. Sekenang naga. Keras, keras. Ya. Mai Bang Alé ke margi keris.